Prynawn da i chi i gyd, a chroeso cynnes iawn i Gapel Carmel go gyfer ar gwasanaeth Cymun arbennig hwn. Gobeithio eich bod chi i gyd yn cadw yn iach a'ch bod chi i gyd yn barod i addoli Duw gyda'n gilydd. Gadewch i ni weddio. Byw ha di yn cydwybod o Dduw a sancteiddrwydd, portha ein meddwl a wirionedd, pura ein dychymyg a harddwch, agor ein calonnau iddgariad, a fflyg ein hewyllus idd bwrpas dwyfol. Amen. Darlleniad o Caniad Solomon, pennod 2, yn darllen o adnod 8. Ist, dyma fy nghariad, dyma ef yn dod, y mae'n neidio ar y mynyddoedd ac yn llamu ar y bryniau. Y mae fy nghariad fel gafr ewig neu hydd ifanc. Dyna ef yn sefyll y tu allan i'r mur, yn edrych drwy'r ffenestri ac yn syllu rhwng y dellt. Y mae fy nghariad yn galw arnaf ac yn dweud wrthyf, cod yn awr fan wylid, a thyrd fy mhrydferth, oherwydd edrych, aeth y gaeaf heibio, ciliodd y glaw a darddu. Y mae'r blodau'n ymddangos yn y meisydd, dath yr amser i'r adar ganu, ac fe glywir cân y dirtir yn yn gwlad. Y mae'r ffigysbren yn llawn ffigys a blodau'r gwynwydd
yn gwasgaru aroglau perydd. Cod yn awr fan wylid a thyrd fy mhrydferth. A boed I fendith Duw aros ar y darllen a'r gwrando a'r deall o iair Sanctaidd ef. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Gweddiwn. Diolch I ti o Dduw yn tad am y cyfle hwn sydd gyda ni heddi I ddathlu dy gariad di tuag ato ni. I ddathlu pan fyddwn ni'n ymgasglu o amgylch y bwrdd, y ffaith dy fod ti wedi anfon ceidwad i'n byd ni. Diolch I ti am hynny. A'n gweddi heddi yw y byddi di yno lle bynnag y mae angen yn ein byd ni. Y byddi di yno yn ateb gweddiau'r tlawd, yno pan fydd yr anghennus yn galw arna ti. A rydyn ni'n cofio o Dduw ger bron gorsedd gras am yn hanwyliaid ninnau sy'n mewn angen heddi. Rai sydd yn dost, y rai sydd yn galaru, y rai sydd yn chwilio am ystyr yng nghanol y pethau na fedra nhw o'i deall. Anfon ninnau o Dduw ar hyd y llwybr y mynnu di. Anfon ni I gyflawni dy waith di. Glyw ni felly am i ni ofyn y pethau yma yn enw Iesu. Amen. Ddewch I ni gyd weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau I ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni I brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canys eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, mi fydde rai efallai eisiau gofyn beth yn y byd mae'r darn glywo'n ni yn gynharach yn ei wneud yn y Beibl. A dweud y gwir, dyw hynny ddim yn ymateb anghyffredin pan bydd rhywun yn dod I gyfarfyddiad a Caniad Solomon, neu fel mae fe'n cael ei alw yn y testun Hebraeg, Can y Caneuon am y tro cynta. Go bryn fod can serch rhwng dyn a dynes, rhwng gŵr a gwraig sy'n llawn delweddaeth ffrwythlondeb a weithiau delweddaeth eitha erotig yn ymddangos yn briodol ar gyfer yr ysgrythurau, meddech chi. Ond dyma fe, mae'r llyfr yma yn ein Beibl ni ac yn ein darlleniadur ni go gyfer heddi. Cofiwch, nige darllenwyr modern yn unig yw'r rai sydd wedi cael ei syfrdanu gan y ffaith fod Caniad Solomon wedi cael ei gynnwys yn y Beibl. Roedd cynnwys y llyfr yng nghanol yr ysgrythur yn destun dadl ymhlith rabiniaid y ganrif gyntaf hefyd. Roedd rai o'r farn nad oedd y llyfr yn damin mwy na chan maswedd, ond cafodd y mater I setlo gan yr athro a'r cyfrinydd mawr o'r ganrif gyntaf, y Rabi Akiba. A beth wedodd oedd hyn, nid yw'r byd I gyd yn werth y dwyrnod y roddwyd can y caneuon I Israel, oherwydd
bod yr holl ysgrythyrau yn sanctaidd, mae can y caneuon, Caniad Solomon felly, yn mlith y sanctaidd iolaf o'r llyfrau. Rannodd nifer o Gristnogion cynnar ac yn y canol oesoedd hefyd y farn uchel iawn yma o Ganiad Solomon. Ysgrifennodd Origen, er enghraifft, yn y 3ydd ganrif homilïau ar y Ganiad, a hefyd sylwebaeth 10 cyfrol o hyd. Ac yna, yn yr oesoedd canol, roedd y Ganiad yn destun mwy o sylwebaethau nag unrhyw lyfr arall yn yr Hen Testament. Felly bydd rai wedi darllen am Bernard o Clairvaux, sef sylfaenydd urdd y Sistersiaid yn y 18fed ganrif. Felly bydd rai wedi clywed amdano fe yn eich gwersi hanes chi. Ond mi ysgrifennodd Bernard 86 o o bregethau ar Ganiad y Caniadau, a nath e ddim hyd yn oed cyrraedd yn bellach na'r ail bennod. Nawr, pidwch y becso, dwi ddim yn mynd i ddechrau cyfres cyhyd â hynny ar lyfr arbennig Caniad Solomon. Mae'r llyfr wedi creu eiddigedd brwd ar hyd y canrifodd felly. Dathliad ar yr olwg cynta o serch rhwng gwraig a gŵr sydd yma. Fodd bynnag, ar gyfer dehonglwyr Iddewig a Christnogol gyda'i gilydd, mae Caniad Solomon hefyd yn anad ddim yn ddisgrifiad o gariad Duw at Israel neu eiddo Crist at yr eglwys. Ar ei lefel fwyaf sylfaenol, mae Caniad Solomon yn ddathliad wirioneddol o gariad dynol. Mae'n cynnwys deialog yn benna rhwng par o gariadon, gŵr a gwraig. Does dim narratif neu stori penodol yn y llyfr, yn hytrach cyfres o olygfeydd, cyffyrddiadau a themau tebyg, angerdd, disgrifiadau o harddwch corfforol, atgofion o gyfyrddiadau yn y gorffennol, a hiraeth ac ysfa am gariad. A mae'r darlleniad a ddewiswyd ar gyfer y dydd Sul heddi, yr unig ddarn o'r ganiad sydd wedi cael ei gynnwys yn y darlleniadur, yn dechrau gyda'r fenyw, yn disgrifio i chariad hithau, i hanwylyd hithau, fel gafrewig, fel gazel, yn llamu dros y mynyddodd. Ac yna mae'r dyn yn siarad, a mae'r ddelweddaeth yn brydferth. Fanwylyd, tird, gad i ni fynd fe un hardd, edrych, mae'r geia drosodd, mae'r glaw trwm wedi hen fynd, mae'r blodau gwyllt i'w gweld ym mhobman. Mae tymor pan mae'r creiad yn canu wedi dod. Mae'n werth nodi hefyd fod Caniad Solomon yn disgrifio'r cariadon fel rai sydd yn ffyddlon i'w gilydd. Ond wrth gwrs, nige cariad gwraig a gŵr yn unig sydd yn wraidd i'r llyfr arbennig hwn. Gwelodd ddehonglwyr cynnar iawn ddisgrifiad yma a dathliad o'r cariad rhwng Duw ac Israel, rhwng Iesu
a'r eglwys yn y farddoniaeth hon. Mae trosiad yma o briodas, fel y berthynas rhwng Duw a phobl Duw, trosiad sy'n gyffredin wrth gwrs mewn darnau eraill o'r Beibl gan gynnwys yr Efengylau. Dyma Duw ffyddlon, y Duw ffyddlon mewn cariad a'i bobl e. Yn un o'r darnau enwocaf o'r gân, dywed y wraig, y mae cariad mor gryf a marwolaeth, a nwyd mor greulon ar bedd, y mae'n llosgi fel ffaglau tanllyd, fel fflam angerddol. Os chi mae'n edrych ar lan, mae fe yn pennod 8, adnod 6. Mae'r ymadrodd fflam angerddol yn cael ei gyfieithu'n fwy llythrennol o'r Hebraeg fel fflam yr arglwydd. Mae'r enw dwyfol wedi gysylltu â chariad yn y pwynt allweddol hwn yn y testun. Yr arglwydd fel fflam yn ei gariad tuag ato ni. Fflam y cariad yn llosgi'n fyw i'n cadw ni, yn ymestyn ei hun i'n byd, i'n hachub ni, yn gwahodd ni i rannu bywyd o gariad gydag ef. A chofio cariad Duw felly. Gadewch i ni fel pobl Dduw ymgasglu o amgylch bwrdd y cariad i ddathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd. Wrth i ni droi felly at fwrdd y Cymun, gadewch i ni weddio yn gyntaf ar ei Dduw ddangos i ni'r gwirionedd, cyn i ni droi at gyffesu ein pechodau. Gadewch i ni weddio. Tyrd ysbryd Sanctaidd a dangos i ni'r gwirionedd, y myd y cyfoeth mawr lle gwneir ffortiwn a'i cholli wrth fasnachu mewn arian, a lle mae llawer yn newynu. Tyrd ysbryd Sanctaidd a dangos i ni'r gwirionedd, mewn byd o wybodaeth eang, lle mae llawer yn marw o anwybodaeth, lle mae gan bob darn o wybodaeth i bris ar y farchnad. Tyrd ysbryd Sanctaidd a dangos i ni'r gwirionedd, myd y cyfathrebu hawdd, lle mae geiriau yn neidio ar draws y cyfandirodd, lle y disgwyliwn weld darlun i gyd-fynd â phob eitem o newyddion. Tyrd ysbryd Sanctaidd a dangos i ni'r gwirionedd, mewn eglwys a gyffyrddwyd gan fflam y Pentecost a anogwyd i aberthu'n hael a charu'n ddrud, ac sy'n dehongli ewyllys Duw a gweledigaeth newydd. Tyrd ysbryd Sanctaidd dangos i ni'r gwirionedd. Ac o ein tad Tregarog, rydyn ni'n gwybod yr wyt ti'n yn caru ni cyn yn bod,
ac wedi ein chwilio a'n hadnabod. Cyffeswn ger dy fron ac yngwydd ein gilydd, i ni bechu yn derbyn mewn meddwl a gair a gweithred. Cyffeswn i ni fod yn anifydd i thorchymyn i'th gari di a'n holl galon, a'n cymydog fel ni'n hunain. Cyffeswn ein methiant i sefyll dros gyfiawnder, i ymdrechu dros ryddid, ac i fod yn offerynnau dy dangnefedd di. Cyffeswn yr adegau hynny pan dyrechwyd ein ffydd gan amheuaeth, pan dyrechwyd ein hyder yno ti gan ein digalondyd, a phan ddaeth ofnau i ddiffodd ein gobaith yn atgyfodiad Iesu. Cyffeswn i ni ildio i rym drygioni yn hytrach na byw yn rem fuddugoliaeth Crist. Arglwydd maddau i ni, dyro i ni ras i edifarhau am ein pechod. Cod ni o barlus ein heiogrwydd, a dyro i ni ryddid ac egni pobl y maddeuwyd iddynt i pechodau, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac yma, wrth fwrdd y Cymun, gan wybod yn bod ni yn bobl y maddeuwyd i ni ein pechod, ac a cymerwyd ein byrdwn oddi arno ni. Gadewch i ni wrando geiriau Iesu yn ein gwahodd ni i'r bwrdd. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. My fi yw bara'r bywyd, ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Swper, yr arglwydd yw'r wledd hon. Felly mae croeso i bawb sy'n caru'r arglwydd Iesu i ymuno o amgylch i fwrdd ef. Ac eich gwahodd chi ar eich aelwydydd, eich hunain, pan byddaf ynnau yn gymryd o'r bara ac o'r gwyn, eich bod chithau hefyd yn cymryd darn o fara, yn cymryd rhywbeth bach i'w ifed, mwyn i ni gael cyfrannu gyda'n gilydd o gymyn Iesu Grist. Y bara yr ydym yn ei dorri, onid hyd gyfranogiad o gorff Crist ydyw, gan mai un yw'r bara, yr ydym ni a'n ein llawer yn un corff, oherwydd yr ydym i gyd yn cyfranogi o'r un bara. Cwpan y fendith yr ydym yn ei fendithio, onid cyd gyfranogiad o waed Crist ydyw. Gadewch i ni weddio.
Diolch i ti, o Dduw. Diolch am dy gariad. Diolch am yn tynnu ni ynghyd yn bod ni yn gorfod bod yn bell oddi wrth yn gilydd. Anfon ysbryd arno ni drachefn o Dduw, mwyn i ni dderbyn drwy'r bara drwy'r gwyn, fodd i gofio Iesu, a nerth i barhau a siwrne yn bywydau, ac yn ei enw ef. Amen. Wel, prynawn da i chi gyd, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r myfyrdod gyda ni ag ai ar rhan yr aelodau oll i ddiolch yn gynnes iawn i'r Parch Aled Jones am y gwasanaeth, a hefyd heb ynghofio y teulu sydd wedi bod yn allweddol ar hyd yr cyfle a'r amser i ni wedi bod yn gweddio yn y dull yma. Gobeithio bod chi wedi cael mwynhad o'r Oedfa a tan y tro nesaf cadwch yn ddiogel. A diolch i Keith am y geiriau caredig hynny. Gai estyn gwahoddiad i chi unwaith eto os yna unrhyw anghenion ymarferol neu bugeiliol rydych chi yn ymwybodol ohonyn nhw, dewch i gysylltiad â minne neu ag un o swyddogion yr eglwysi. Gadewch i ni felly weddio gyda'n gilydd ar derfyn y gwasanaeth. Cariad yr arglwydd Iesu a'n tyno at o'i hun, gallu'r arglwydd Iesu a'n nertho yn ei wasanaeth, llawenydd yr arglwydd Iesu a lanwo ein heneidiau, a bendith Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo arnom yn awr ac am byth. Amen.